Helo, Helen dwi a dwi'n hyfforddwr Pilates. Dwi yma i gyflwyno chydig o ymarferion ymestyn a symud y corff yn ysgafn. Maen nhw'n ymarferion medrwch chi wneud peth cyntaf yn y bore neu amser gwely, dewiswch chi. Maen nhw'n ymarferion ysgafn, ond fel gyda pob ymarfer corff arall, os nad ydych chi wedi arfer gwneud y math yma o ymarfer, cael sgwrs hefo eich ymarferydd iechyd i'ch cynghorydd chi. Hefyd, cymrwch eich amser wrth fynd trwy'r symudiadau yn defnyddio'r anadl i reoli y symudiad. Dylia ddim un o'r symudiadau yma frifo, felly gweithiwch o fewn eich terfynau a'ch cyfyngiadau eich hun. Cymrwch eich amser, defnyddiwch yr amser yma hefyd i ymlacio a chael amser tawel i chi eich hun. Da ni'n mynd i gychwyn yn sefyll yn dal y coesa just lled yr hips y clunia ar wahân, a dwi eisiau chi sefyll yn dal i fyny trwy'r corff. Mae modd gwneud y symudiadau cyntaf yma hefyd tra ydych chi'n eistedd ar gadair. Yn ymestyn trwy'r corff, da ni'n mynd i rowlio y sgwyddau i fyny ac i lawr. Da ni'n mynd i fod yn defnyddio egwyddorion Pilates wrth i ni wneud yr ymarferion yma. Chi'n codi'r sgwyddau i fyny ac i lawr. Dychmygwch bod y sgwyddau yn cael eu tycio yn ôl i pocedi cefn eich trowsus. Yn dal y sgwyddau yna i lawr yn agor trwy'r collarbone. Da ni'n mynd i weithio trwy'r sbaen yn y neutral, mae'r asgwrn cefn yn ymestyn i fyny. A dychmygwch bod gennych chi bolon o ddŵr yn eistedd yn eich pelvis. Da ni'n trio cadw y dŵr yna yng nghanol y bolon. Felly mae hyn yn annog y corff i ymestyn trwy'r cefn. Da ni eisiau cefnogi top y corff a gweddill yr asgwrn cefn trwy'r symudiad. Felly da ni'n gweithio lot trwy'r côr, yr cyhyrau mawr yna sydd trwy canol y corff, y canol a lawr y cefn. A dwi eisiau chi ddychmygu bod gennych chi felt mawr o gwmpas eich canol. Da ni'n mynd i dynnu'r belt yna i'r pen, i'r degfed notch. Felly dychmygwch a teimlwch y cyhyrau yn dod at ei gilydd yn slo bach. Yna da ni'n mynd i rhyddhau y belt i lawr i'r 8fed, y 5fed a'r 3fed notch. Da ni'n mynd i trio dal ar y 3fed yna. Felly da ni'n gwneud yn siŵr bod ni yn cefnogi'r cefn, a da ni'n jyst yn teimlo y cyhyrau yna yn gweithio yn ysgafn. Mae pob symudiad yn dod o'r canol. Rhowch eich dilo ar eich asena, a da ni'n defnyddio'r anadl wrth anadlu fewn trwy'r trwyn ac allan trwy'r ceg. Ac wrth i chi anadlu fewn trwy'r trwyn ac allan trwy'r ceg, dwi eisiau chi ddychmygu yr asena'n agor ac yn cael o par gyrtans. Da ni'n anadlu fewn i'r ochr tra'n dal y cor yna ar y 3fed pwynt ar y belt. I fewn ac allan. Dewch eich deilo lawr wrth eich ochr a dwi'n mynd i droi i ddangos y symudiad cyntaf. Da ni dal yn sefyll yn dal trwy'r corff. Dewch ar gen i lawr uwch ben y fres. Plygwch yn ysgafn trwy'r pengliniau os yn haws. Cymerwch yr anadl i fewn ac ar yr anadl allan. Da ni'n mynd i gyrlu lawr trwy'r asgwrn cefn. Yr un vertebra ar y tro yn araf. Plygwch yn bellach trwy'r pengliniau os ydych chi'n teimlo'r tensiwn trioli coesa a jyst dod lawr cyn belled y sy'n gyffyrddus i chi. Yna'n ara bach, da ni'n codi nôl i fyny, eto'n adeiladu'r asgwrn cefn yn un vertebra ar y tro, yn dod yn ôl i fyny, y sgwyddau a'r pen yn dod olaf. Ysgwyddau'n tycio nôl ac yn ymestyn eto trwy'r corff. Fedrwch chi wneud rhyw 2 neu 3 o hynna i ni cael dechrau cnesu trwy'r cefn. Mae'r ymarferiad nesaf yn rhai fedrwch chi wneud hefo pwysau. Fedrwch chi ddefnyddio 1 kilo neu 2 kilo be bynnag sydd yn gyffyrddus i chi. Da ni'n mynd i ddechrau eto yn sefyll yn dal. Da ni'n dal y dilo i lawr yn agor trwy'r sgwyddau, trwy'r collarbone a jyst yn rhaid i'r pen elyn yn ysgafn uwch ben y wasg yn yma.
Y dilo yn gwynebu, cledrio'r dilo yn gwynebu fyny at y nenfod, yn cymryd yr anadlu fewn, ac wrth anadlu allan, dewch y breichiau allan chydig bach pellach a tynnu yn ôl i fewn. Daliwch y belt na ar y trydydd notch, yn anadlu allan ac anadlu i fewn. Yn anadlu allan ac i fewn. Ac eto gnewch rhwng 8 a 10 o'r ymarferion yna. Os ydych chi'n dymuno dod y pwysau i fewn i'r ymarfer, yna mae'r un nesaf yn un ble wnawn ni wneud hyn yn eitha hawdd. Eto'n rhaid y pwysau'n cledra'r dilo. Panelin uwchben y wast, ac wrth anadlu allan tro yma, da ni'n mynd i ddod â'r dilo ymlaen a tynnu yn ôl. Dychmygwch bod gennych chi blad a da chi'n cynnig rhywbeth neis i rwy'n. Da ni'n tynnu'r plat yn ôl, eto yn dal y belt na ar y trydydd notch. Teimwch cyhyra'r cor yn tynnu fewn yn ysgafn, eto'n gwthio allan ac i fewn. Ac eto, drwch chi'n neud rhwng 6 ac 8 o'r ymarferion yna, hefo neu heb y pwysau. Symud ni ymlaen i ddod i fewn droi top y corff. Ambell i opsiwn yma, os ydy'n gyffyrddus, rhowch eich dilo jyst yn ysgafn tu ôl i'r pen, eto'n ymestyn trwy'r corff, cymryd yr anadlu fewn wrth ni baratoi, ac wrth anadlu allan yn troi yn ysgafn i'r ochr. Gwnewch yn siŵr bod ni'n troi yn fyma o'r cor, anadlu allan. Anadlu fewn, ac allan, ac yn ôl i mewn. Yn ystod i'r symudiad yna o'r breichiau fyny'n anghyffyrddus am unrhyw reswm, dewch yr dilo lawr o'ch blaen, rhaid nhw un ar ben y llall. Nid yn siŵr bod y penelin a'r ysgwydd yn lein, tacio'r sgwyddau yn ôl yn ysgafn, eto'r cor ar y trydydd. Cymryd yr anadlu fewn wrth ni baratoi, anadlu allan, a troi just cyn bellad, a mae'r sgwyddau wedi tacio nôl yn caniatáu i ni wneud. Felly da ni ddim yn mynd yn bell, triwch gadw'r hips yn gwynebu ymlaen, bod ni eto'n gweithio o'r cor ac allan. Yn ôl i mewn. A mi fedrwch chi hefyd fynd ar ymarfer yma gam ymhellach os ydych chi'n teimlo'n gyffyrddus yn dod â'r dilo allan ac eto'n cymryd yr anadlu fewn, anadlu allan a troi. Yn ôl i fewn ac anadlu allan. Triwch feddwl am y llinella hir na, cadw'r garddwn, y penelin a'r ysgwydd mewn llinell, ac eto gwneud rhyw 8 i 10 o'r hynna.